sur sa tombe. This printemps n'avait pas encore fleuri sur son front pâle et doux. Ses grands yeux fixés sur nous s'échappaient des rayons d'aurore. L'enfance, avec tous ses parfums, rayonnante comme un symbole, enveloppait d'une auréole les ondes de ses cheveux bruns. Sa petite âme, à la lumière, rose mystique, s'entr'ouvrait. Auprès d'elle, on respirait une atmosphère printanière. Et cependant, reflet furtif, malgré la jeunesse et sa sève, on pouvait voir le pli du rêve contracter son sourcil pensif. C'était une fleur fraîche éclose qui sur cette tige se penchait, et la main qui s'en approchait craignait d'effeuiller une rose. Souvent, beaucoup s'en souviendront, malgré l'éclat de sa prunelle, on croyait voir l'ombre d'une aile passer vaguement sur son front. Puis, tout à coup, lueurs étranges, tout son visage rayonnait. On eût dit qu'elle revenait d'une entrevue avec les anges. Hélas, tout n'est que vanité. Tout en ce monde est éphémère, et Dieu t'enlève, ô pauvre mère, ce trésor qu'il t'avait prêté. Cette âme était une exilée sur cette terre et parmi nous. Ce sont les chérubins jaloux qui l'ont auprès d'eux rappelé. C'était dans son prisme vermeil la goutte d'eau du ciel venue et qui remonte dans la nuit avec un rayon de soleil.